Lu makan apa tuh ceplak, Be? Makan apa sih ah? Orang niat emang nih lagi masukin benang buat ngejahitin tanah bapak lo. Ya, elah ngejahit bukan udah masukin jadi diletakin bae lu. Orang diletakin mah susah masukinnya, meletot bae tuh. Orang ngerti lu triknya. Apa lindung bebulu kayak mau bakal masuk. Mari. Ah, sini. Nih, Mana bapak lu? Caranya ini tetek dulu. Tetek. Biar bulunya orang pada ngambai. Masukin. Letak dulu, letak. Terus bapak lu, dikit lagi tuh. Terus, Tong ngomongin apa? Itu tangan bapak lu geget bae. Ngapa buyutan? Het segala buyutan lagi. Oh. Ngomong mulu sih lo. Tetek lagi, tetek lagi. Nah, bulunya nih. Bangga emen sih ini. Bapak lu bisa ora sih? Buset lah, mau masukin benang ke jarum lu gua udah bisa. Oh, orang-orang pada ngejar mobil. Lu mau tenang gue, tong ribut bae. Mata gua masih awas. What? Bulunya pada ngejigrig. Bruh. Oh, elah, elah. Kurang lancip nih. Masih kurang lancip baik. Kudunya dia kudu lancip dulu. Tuh. Alhamdulillah masuk. Lah gua, lah. Ini Ngapa? keluar lagi bae ini. Ngapa bapak lu? Duh. Benangnya habis. Lo orang dari tadi tetakin bae bapak lu. Nyalain gua lo. Lo menyalain siapa emang bapak yang netekin? Tuh, pakai get lana bolong. Jadi ngerecokin be asal anu teh. Busut. Lejowe itu.